Уе зӕр хорз национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Гукаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Гидроэнергетикӕйы райрӕзты фарстатыл Сергей Меняйло ныхас кодта Русгидройы генералон директоры фыццаг хӕдивӕг Николай Карпухинимӕ. Цы хатдзӕгтӕм ӕрцыдысты? Санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын ныры дуджы сӕйраг хъуыддаг. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ ӕрвылбон расидынц рейдтӕ бӕлвырддӕр нӕ программӕйы. Восточная плодоножка ахӕм зианхӕссӕг низӕй хъӕстӕ дыргътӕ хъавыдысты Гуырдзыстонӕй нӕ республикӕмӕ ӕрбаласын. Арӕныл сӕ баурӕдтой Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарадмӕ цӕстдарды специалисттӕ. Сергей Меняйло фембӕлд акционерон иугонд Русгидро-йы генералон директоры фыццаг хӕдивӕг Николай Карпухинимӕ. Ныхас кодтой гидроэнергетикӕйы райрӕзты фарстатыл, ӕркастысты Русгидро-йы проекттӕ Цӕгат Ирыстоны куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ. Се хсӕн Зӕрӕмӕджы гидроэлектростанцӕ сарӕзтой йӕ 2009 азы. Ныртӕккӕ куыстуат фӕнд кӕны Уналы гидроэлектростанцӕйыл бакусын дӕр. Уый фӕрцы Ӕрыдоны цӕугӕдоны ног донцъирӕн кусӕнгӕрзтӕ аразын нал бахъӕудзӕн. Афтӕмӕй энерго тыхӕй ифтонг республикӕйы фӕхуыздӕр уыдзӕн ӕмӕ фӕзындзӕн ног куысты бынӕттӕ. Уымӕй уӕлдай Русгидро сног кӕндзысты Цӕгат Ирыстоны ӕртӕ гидроэлектростанцӕйы Эзмийы, Джызӕлы ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы. Эзмийы ныридӕгӕн цалцӕггӕнӕн куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Ивынц ӕппӕт механикон, электрон ӕмӕ техникон ифтонггӕрзтӕ. Цӕгат Ирыстоны 2860 цӕрӕджы не рцыдысты вакцинӕйы дыккаг компоненты укол скӕнынмӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодтой коронавирусы инфекци парахат кӕнын ма руадзыны оперативон штабы ӕмбырды, амыдта республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло. Прививкӕйы дыккаг хай чи не скодта, уый вакцинацигондыл нымад нӕ цӕуы. Сергей Меняйлойы хъуыдымӕ гӕсгӕ, ӕмбарынгӕнӕн куыст кӕд фӕцис, профилактикон мадзӕлттӕм уӕддӕр хъӕуы бӕстонӕй ӕркӕсын. Республикӕйы разамонӕг фӕсидт дзуапдӕттӕг кусджытӕм сӕ куыст банывыл кӕнынмӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Тебиаты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, медицинон уагдӕтты ма бацӕттӕ кӕндзысты 40 реанимацион сынтӕджы. Коронавирусы инфекци та йӕ тыхы кӕй бацыд, уымӕ гӕсгӕ уавӕрмӕ лӕмбынӕг кӕсы Кӕсын хъӕуы ӕрвылбон, фӕнысан кодта Сергей Меняйло. Нам нельзя сейчас упускать ситуацию из-под контроля. Мы не должны доходить до приостановки плановой помощи. Мы не должны больше медицинские учреждения перепрофилировать. Запас прочности определенный у нас еще пока есть. Но его тоже может не стать. Если безалаберно будем значит, относиться к этому вопросу. Майдантӕй «За любовь и верность» Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло схорзӕхджын кодта 35 азӕй фылдӕр цы бинонтӕ фӕцардысты, уыдоны. Кадджын мадзал бабастой Ӕппӕтуӕрӕсеон бинонты бонимӕ. Сӕ бинонты кад дӕлӕмӕ кӕй не руагътой ӕмӕ сӕ ӕмӕ аккаг кӕстӕртӕ кӕй схъомыл кодтой, уый тыххӕй 11 бинонтӕн сӕрмагонд майдантӕ балӕвар кодта Сергей Меняйло, республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг сын раарфӕ кодта. Кадджын мадзалмӕ арӕзт ӕрцыд концерт дӕр, бацӕттӕ кодтой республикӕйы сфӕлдыстадон къордтӕ. Хицауады сӕрдары хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Тускъаты Таймураз фембӕлд Рахизфарсы районы бынӕттон хиуынаффӕйады минӕвӕрттимӕ. Дзырдтой районы ахсджиагдӕр фарстатыл. Бӕрнон кусджытӕ се ргом аздӕхтой нацпроекттӕ ӕмӕ паддзахадон программӕтӕ бынӕттон хицауад куыд ӕххӕст кӕны, уымӕ. Кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм раивыны программӕйы фӕлгӕты районы хъӕуты ӕмӕ Беслӕны аразынц ног бирӕфатерон хӕдзӕрттӕ. Амбулаторитӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕттӕ, уымӕй уӕлдай ма дзы фӕзындзӕн культурӕ ӕмӕ спорт ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны 13 ног объекты. Ӕнтыстджынӕй районы ӕххӕст кӕнынц «Формирование комфортной городской среды» федералон проект дӕр. Правобережный район продолжает участвовать в программе формирования городской среды. рамках этой программы проведен ремонт аллеи имени Хозиева. В августе месяце работы будут завершены. Немаловажное значение имеет благоустройство сельских территорий. Так, в 2020 году было произведено благоустройство тротуаров в Новом Батакоку, Малаге, Ольгинское, устройство уличного освещения, создание зоны отдыха сквера в селе Ницелы. Ӕмбырды дзырдтой цӕрӕнуӕтты-коммуналон хӕдзарады риссагдӕр фарстатыл. Бирӕ азты нуазыны донимӕ къуылымпыдзинӕдтӕ уыд Брут, Ног Бӕтӕхъо, Хуымӕллӕг, Заманхъул, Раздзог, Цӕлыкк ӕмӕ Зилгӕйы хъӕуты. Паддзахадон программӕты фӕлгӕты объекты арӕзтадмӕ хъӕуы уӕлдай ӕргом здахын, фӕнысан кодта премьер. Абоны бонмӕ уал Рахизфарсы районы цалцӕггонд цӕуынц ахуырадон уагдӕттӕ ӕмӕ 18 спортивон залы. Ӕппӕт объекттӕ дӕр хъуамӕ цӕттӕ уой ног ахуыры азы райдианмӕ. По нацпроектам мы должны не только создать условия для занятий физической культурой и спортом, но и сделать так, чтобы жители этих небольших населенных пунктов уже в вечернее время могли приходить в спортзалы и заниматься спортом. Вот. И в этой части необходимо Минобру совместно с главами АМС, с главами сельских поселений эту ситуацию сделать так, чтобы в процессе использования спортзалов жителями не ломалось оборудование, чтобы была чистота. Вот эти моменты этические нужно отработать. Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башарина барвӕндонӕй йӕ бартӕй йӕхи суӕгъд кодта. Ныр профилон министрады разамонӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕст кӕндзӕн Алыккаты Алан. Сӕрмагонд бардзырд уый фӕдыл бафыста республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло. Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад фехъусын кодта коронавирусы фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕ республикӕйы стационарты ныртӕккӕ ис 573 адӕймаджы. Коронавирус дзы рабӕрӕг 295 пациентмӕ. Республикон клиникон рынчындоны ис 63 адӕймаджы, уыдонӕй 53 ковидимӕ. Реанимацийы ис фараст адӕймаджы. Тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны ис 461 адӕймаджы, ковид дзы рабӕрӕг 228-мӕ. Аппаратты фӕрцы улӕфынц 17-ӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис 14 адӕймаджы, уыдонӕй 11 сывӕллӕттӕ, хистӕр кары рынчынты нымӕц у ӕртӕ. Ковид-низ дзы ис цыппар сывӕллонмӕ ӕмӕ ӕртӕ хистӕр кары пациентмӕ. Горӕтгӕрон районы сӕйраг рынчындоны та ныртӕккӕ ис 15 адӕймаджы, ног низ дзы рабӕрӕг кодтой авд пациентмӕ. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ ацы суткӕмӕ ма коронавирус рабӕрӕг 48 адӕймагмӕ. Всего в республике на сегодняшний день вакцинировано более 80 тысяч жителей. И вчера мы получили очередную крупную поставку вакцины Гам-Ковид-Вак. Это 8400 доз. Поэтому вакцина доступна во всех пунктах вакцинации. Хочется обратиться очередной раз к гражданам, особенно в возрасте 60 и старше, потому что именно эта категория граждан находится в группе риска заболеваемости новой коронавирусной инфекцией. И им именно в первую очередь необходимо пройти иммунизацию и защитить себя от заражения. Коронавирусимӕ баст уавӕр республикӕйы ӕвзӕрдӕр кӕны ӕмӕ кӕд Цӕгат Ирыстоны рынчынты нымӕц иннӕ регионтимӕ абаргӕйӕ бӕрзондыл нымад нӕу, уӕддӕр фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ ӕрвылбон расидынц рейдтӕ. Бӕрӕг кӕнынц санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый. Фӕткмӕ гӕсгӕ адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕнынц, уым хъӕуы социалон дистанци ӕххӕст кӕнын. У людей должно быть социальное дистанцирование. Вот давайте пройдем, посмотрим. Бӕлццӕттӕн сӕ фылдӕр ӕнӕ маскӕтӕй. Афтӕ цӕуынц горӕты уынгты цӕрджытӕ, фӕлӕ арӕхдӕр ӕнӕ маскӕтӕй вӕййынц ӕхсӕнадон транспорты. Маскӕты дарын фӕтк нӕ айстой, фӕлӕ ацы домӕн бирӕтӕ халынц. Забила. А обычно вы носите? Да, да, конечно. Сегодня именно забыли? Ну да. Я задыхаюсь, поэтому не одеваю. Не взяли с собой сейчас. Получилось так. Фӕлӕ уагӕвӕрд чи ххӕст кӕны, ахӕмтӕ дӕр дзы ис. Эпидемиологическая обстановка напряженная по всей России. Думать и о посторонних людях, которые окружают тебя. Мы должны жить дальше. Но у меня убедительное горожанам, давайте не будем маски кидать на асфальт. Мы Никогда так не поправимся. Рынчынты нымӕц ӕрвылбон рӕзы, статистикӕ сӕ хуыздӕртӕй нӕу. Маршрутон такситы шофырты бон цас у, уыйбӕрц архайынц. Хӕдтулгӕйӕн йӕхи мидӕг ис дезинфекцигӕнӕн раствор ӕмӕ маскӕтӕ. Фӕлӕ дзы бӕлццӕттӕ спайда кӕнынмӕ нӕ тагъд кӕнынц. Если дело пойдет так дальше, то если даже перевозчики не остановят, нас просто вынудят приостановить, потому что за несоблюдение этого масочного режима несет сейчас, получается, ответственность перевозчик. Хочется обратиться к населению, чтобы они услышали, поняли, если население не хочет остаться без пассажирских перевозок, не хочет остаться без транспорта, потому что, я же говорю, никакого другого выхода в сложившейся ситуации, получается, нету. Либо мы останавливаем обслуживание, либо это сделают вышестоящие инстанции принудительно. Абон сӕ куыст ӕрлӕууын кодтой фондз базарадон куыстуат ӕмӕ иу маршрут. Как бы со своей стороны, конечно, понимаем, что это не совсем, может быть, даже правильно, да, но тем не менее мы вынуждены так поступать, мы вынуждены так поступать, потому что не соблюдают, несоблюдение требований приводит к повышению количества больных. Ӕхсӕнадон хӕрӕндӕтты дӕр ӕнӕркастӕй нӕ баззадысты, кусджытӕ ӕххӕст кӕнынц ӕппӕт домӕнтӕ. Ӕрбацӕуджытӕй дӕр уый домынц. Когда бывают без масок, в принципе, мы их сразу предупреждаем, они надевают маски. Магазин без масок мы не пускаем. Когда бывают посетители без масок, мы им говорим надевать сразу же маски. Цӕмӕй республикӕйы разамонӕджы бардзырд ӕнӕкъуылымпытӕй ӕххӕстгонд цӕуа, уый тыххӕй сарӕзтой мобилон къордтӕ. Ӕрвылбон рацӕуынц рейдмӕ. Сӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ саразынц протоколтӕ. Кӕд хъуыддаг домы, уӕд рафыссынц уайдзӕфы фиппаинаг. Конечно, есть и нарушители, злостные нарушители, в ходе которых мы выявляем наших мероприятий. Мы выдаем им акты о результате мониторинга, в дальнейшем которые направляются в прокуратуру. Также мы на основании этих актов открываем административное расследование, на которое приходим, перепроверяем объекты. В данном случае мы перепроверили объект, который исправился, выполняет все требования, которые предоставлены, направлены на предотвращение распространения коронавирусной инфекции. Профилактикон рейдты рӕстӕг ӕрмӕст санитарон-эпидемиологон уавӕр нӕ бӕрӕг кӕнынц, фӕлӕ ма саразынц ӕмбарынгӕнӕн ныхас маскӕты дарыны фӕдыл. Рейдтӕ араздзысты дарддӕр. Пелиты Сабина, Гӕдӕгты Сабина, Ирыстоны хабӕртты. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕуы вакцинаци. Прививкӕ скӕнын у алкӕй бон дӕр. Вакцинаци ацӕуӕн уыд абон Цӕгат Ирыстоны медицинон колледжы ӕмӕ базарадон ирхӕфсӕн центр Алания Молы дӕр. Фылдӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Прививкӕ скӕныны размӕ ӕнӕмӕнгӕй терапевты ркаст, сбарынц буары тӕвд ӕмӕ туджы ӕлхъывдад. Дзебойты Станиславы ног низы ныхмӕ вакцинацийы ацӕуын рагӕй фӕндыд. Кӕй скодта, ууыл фӕсмон нӕ кӕны. Фарон фӕрынчын дӕн коронавирусӕй. Афӕдзы рдӕг рацыд ныр ӕмӕ сфӕнд кодтон прививкӕ саразын. Адӕмы хсӕн вӕййын. Мӕнӕн ахсджиаг у, цӕмӕй мӕхи дӕр бахъахъхъӕнон ӕмӕ мӕ алыварс цы адӕм ис, уыдоны дӕр. Цӕгат Ирыстоны медицинон колледжы бындурыл прививкӕгӕнӕн пункт байгом мартъийы. Коронавирусы низ фыццӕгты куы апарахат, уӕд Дзӕуджыхъӕуы фыццӕгӕм поликлиникӕйы разамонӕг ӕмӕ колледжы директор рахастой уынаффӕ ахуыргӕнӕндоны бындурыл вакцинацийы пункт байгом кӕнын. Особенность. Медицинон колледжы ахуыргӕнджытӕ иууылдӕр вакцинаци ацыдысты дыууӕ мӕйы размӕ. Уымӕй уӕлдай, 18 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдон та сты 150 адӕймагӕй фылдӕр ӕмӕ сын скодтой прививкӕ. Вакцинаци мӕнмӕ гӕсгӕ у тынг ахсджиаг хъуыддаг, ӕмӕ йӕ хъуамӕ алчидӕр ацӕуа. Абон колледжы прививкӕйы фыццаг хай скодтой 32 адӕймагӕн, дыккаг компонент та скодта иу. Ӕнахуыр фӕстиуджытӕ йӕхиуыл ничи банкъардта. Вакцинаци ацӕуыны фадат ма ис базарадон центр Алания Молл-ы. Фыццӕгты хсӕн дзы уыд Бесолты Виктория. Тӕссаг низӕй фӕрынчын дӕн фарон, мӕхи тынг ӕвзӕр ӕнкъардтон. Дыккаг хатт мӕ уыцы хъизӕмӕрттӕ бавзарын нал фӕнды. Уымӕ гӕсгӕ скодтон прививкӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ уый у раст. Ахӕм мобилон къордтӕ кусынц ӕппынӕдзух, абалц кӕнынц алыхуызон организацитӕм. Цӕрджытӕ тыхсынц, прививкӕйы фӕстӕ дохтыртӕ цавӕр амынддзинӕдтӕ дӕттынц, зӕгъгӕ. Куыд уынӕм, афтӕмӕй цӕрджытӕ уӕндондӕрӕй цӕуынц вакцинацимӕ. Уый хорз у. Коронавирусӕй рынчынты нымӕц Цӕгат Ирыстоны бонӕй-бонмӕ фылдӕр кӕны. Пандемийӕйы ӕртыккӕгӕм уылӕн йӕ тыхы бацыд. Хи бахъахъхъӕнынӕн прививкӕ у иунӕг хос, у барвӕндон хъуыддаг. Специалисттӕ ма иу хатт сидынц республикӕйы цӕрджытӕм, санитарон-эпидемиологон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын кӕй хъӕуы, уый. Брытъиаты Феликс, Пелиты Сабина, Виктория Крылова, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Абон республикӕйы ӕрымысыдысты Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг базары теракты амӕттӕгты. Дыууын иу азы размӕ 11 сахат ӕмӕ 40 минутыл централон базары срӕмыгъта рӕмудзӕн ӕрмӕг. Террористты аххосӕй фӕмард дӕсгай адӕймаджы, сӕдӕйӕ фылдӕр. фӕцӕфтӕ сты. Теракты амӕттӕгты ӕрхъуыды кӕнынц ӕрвылаз дӕр. Уӕ зӕрдыл нырлӕууын кӕндзыстӕм, терактаразджытӕй дыууӕйӕн рахастой дыууын ӕртӕ азы ахӕстоны фӕбадыны тӕрхон, иуӕн та радтой дӕс азы. Террористты къорды цыппӕрӕм архайӕг та ахӕстоны фӕбаддзӕн йӕ царды кӕронмӕ. Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарадмӕ цӕстдарды Цӕгат-Кавказаг регионалон управленийы специалисттӕ нӕ бӕстӕмӕ ласын нӕ бауагътой восточная плодоножка кӕй хонынц, ахӕм зианхӕссӕг низӕй хъӕстӕ дыргътӕ. Уадзӕн пункт Уӕллаг Ларсы Гуырдзыстонӕй ардӕм ӕрбаласынмӕ хъавыдысты нектаринты 16 тоннӕйы. Дыргътӕ зианхӕссӕг низӕй хъӕстӕ кӕй уыдысты, уый сбӕрӕг Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарадмӕ цӕстдарды Кӕсӕг-Балхъары центры. По нектарину из Грузии было принято решение грузоотправителям провести обеззараживание путем фумигации. Обеззараживание было проведено ФГБУ Кабардино-Балкарским референдным центром. После обеззараживания были выдержаны все сроки и нормы, требования. После было, продукция была выпущена в обращение. То есть можно использовать по назначению. Уыимӕ ма управленийы кусджытӕ баурӕдтой чъерамиты дыууын дыууӕ тоннӕйы, ластой сӕ Сомихӕй. Уыдон дӕр уыдысты уыцы низӕй хъӕстӕ, цӕмӕй восточная плодоножка кӕй хонынц, ахӕм зианхӕссӕг низ ма апарахат ма парахат кӕна, уый тыххӕй фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы фӕткӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ныр Уӕрӕсемӕ хъӕстӕ дыргътӕ ласыны бар нӕй. Уымӕ гӕсгӕ дыргъты мыггаг фӕстӕмӕ арвыстой Сомихмӕ. Восточная подожорка поражает до 90% плодов персика и до 50% плодов груши. Сначала, сначала увядают молодые побеги, а впоследствии целиком весь побег. Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парчы цы зоопарк ис, уый цӕрӕгойтӕн ӕдас ӕмӕ ӕнцонвадат у. Уыцы фарста цӕрджытӕй бирӕты тыхсын кӕны. Арӕх сӕ хъуыды ныффыссынц социалон хызӕгты дӕр. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ дӕр ӕй фехъуыстой. Уавӕр регионалон ӕххӕстгӕнӕн комитеты сӕрдар Галиты Клим сбӕрӕг кодта йӕхӕдӕг, бӕлвырддӕр ме мкусджыты ӕрмӕджы. Сабитӕ ӕмӕ сӕ ныййарджыты уарзондӕр хиирхӕфсӕн бынат. Ӕрӕджы ам сарӕзтой зоопарк. Гыццыл къалатиты ӕрбынат кодтой алыхуызон цӕрӕгойтӕ. Цӕрджытӕй иутӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ зын уавӕрты сты, зӕгъгӕ. Сӕ хъуыдытӕ фыстӕй равӕрынц социалон хызӕгты дӕр. Уымӕ гӕсгӕ уавӕр сбӕрӕг кодтой Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ. По роду своей деятельности обращаем внимание на все те моменты, которые влияют на качество жизни. И одно из направлений – это, конечно же, организация детского отдыха. И мы отслеживаем также и комментарии в социальных сетях, это и поступают и обращения к нам. И вот в последнее время мы заметили такие замечания от жителей, и где ну, люди задаются вопросом, а безопасен ли вот этот контактный зоопарк для детей, насколько правильно там содержатся животные, насколько вообще безопасно посещение детьми этого объекта. И вот сегодня решили сами непосредственно прийти вместе с вами и посмотреть. Адӕмон фронты минӕвӕрттӕ ӕркастысты цӕрӕгойты цы уавӕрты дарынц, уымӕ. Ахсджиаг у, цы сын хӕрын кӕнынц, уый дӕр. А кормление? Чем, а чем вы кормите? Только больше сеном? Сено и приносят много веток, вот, как вы видели. Да, а приносят... этого хватает, чтобы они как бы, ну, получали все те вещества, которые должны Да, получать? им довольно хватает. Не Мира, на ваш худые взгляд, они счастливы? Им достаточно Они- пространства здесь? Мне кажется, ну, мы их выпускаем, когда я у них убираю, и они тоже резвятся тут. А их вы чем кормите? Покажи, пожалуйста. Дети радуются. Я прям вижу их улыбки, мне хорошо становится. Им прям все интересно. А маленькие дети, когда, например, видят собачек или козочек, они прям кричать начинают, бегать, прыгать. Вот. Ну, покормить их тоже им интересно бывает. За каждым животным идет уход, идет кормление, идет уборка, идет как бы ветеринарное сопровождение. Нарекания только пока что вот у нас на сегодняшний день к отсутствию документов. Мы их пока не увидели, то есть на словах мы услышали, что все мероприятия проводятся, но еще хотим ознакомиться с документацией. Сегодня мы пришли как бы без предупреждения, поэтому документов нам не удалось обнаружить, но мы их обязательно посмотрим. И для того, для самоуспокоения, для убеждения в том, что все эти мероприятия проводятся реально. Посетителям нравится, особенно детям. Можно зайти, покормить козлят, кроликов. Ну, далеко не все сейчас находятся, может быть, где-то в селе, где есть животные, которых можно покормить, как-то на них посмотреть вживую. Зоопаркы гӕс куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ӕппӕт хъӕндзинӕдтӕ ӕнӕмӕнг тагъд рӕстӕг аиуварс кӕндзысты. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ дарддӕр дӕр сабиты бон уыдзӕн бӕрӕггӕнӕг цӕуын цӕрӕгойтӕм. Дзӕцъойты Фатимӕ, Федор Сухарников, Дедегкаты Мӕирбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Французаг драматург Эжен Ионескойы пьесӕмӕ гӕсгӕ спектакль «Бред вдвоем» ӕвӕрд ӕрцыд Ирон театры сценӕйы. Спектакль у Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты аивадон факультеты рауагъдонты дипломон куыст. Бацӕттӕ кодта Ирон театры артист Пӕрӕстаты Владимир. Режиссеры куысты йӕхи бафӕлвӕрдта фыццаг хатт. Ӕрыгон ӕмкъӕйтты ахастдзинӕдтӕ сӕ цардӕй тӕмӕны бацыд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕджы. Хъайтартӕ иумӕ цӕрынц бирӕ азты дӕргъы, фӕлӕ кӕрӕдзи ӕмбарын афтӕ дӕр нӕма сахуыр сты. Французаг драматург Эжен Ионескойы пьесӕ «Бред вдвоем» фыццаг хатт ӕвӕрд ӕрцыд ирон театры сценӕйы. Буду откровенным. Ацы пьесӕмӕ ахӕм жанры уацмыстӕ ӕнцонӕвӕрӕн не сты. Чысыл исты раст куы нӕ скӕнай, уӕд бынтон ӕндӕр хуызы рауайдзӕн спектакль. Спектакль сценӕмӕ рахаста Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты аивӕдты факультеты кафедрӕйы ассистент артист Пӕрӕстаты Владимир. Факультеты рауагъдонтимӕ ӕвӕрд спектакль у йӕ фыццаг къахдзӕф режиссеры куысты. Это был Режиссерӕй уӕвын ӕнцон нӕу, уымӕй уӕлдай у стыр бӕрн. Хорз режиссер суӕвынӕн цӕрӕнбонты хъӕуы кусын. Режиссер куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ӕдӕппӕтӕй ахӕм спектакльтӕ зӕххыл ӕвӕрд ӕрцыд ӕрмӕст фондз хатты. Ӕхсӕзӕм хатт та ӕвдыст ӕрцыд Ирон театры бӕстыхайы. Дипломон куыстӕн аргъ скодтой фӕлтӕрдджын артисттӕ. Дарддӕр ӕмгуыст кӕнынвӕнд кӕнынц. Скажем так, что Зӕгъдзынӕн афтӕ, ӕмӕ Пӕрӕстаты Владимир у стыр курдиатджын артист. Абоны ӕвӕрд спектакль у йӕ фыццаг къахдзӕф режиссеры куысты. Уымӕ гӕсгӕ йын мах профессионалон хуызы аргъ не скӕндзыстӕм, фӕлӕ йыл ӕрмӕст ӕрдзурдзыстӕм. Пьесӕ хуымӕтӕджы ӕвзӕрст не рцыд. Бафӕндыд сӕ, цӕмӕй дзы архайой курсы ӕппӕт рауагъдонтӕ дӕр ӕмӕ банкъарой иумӕйаг аивадон ӕмгуыстад. Аст чызджы ӕмӕ иу лӕппу хорз сарӕхстысты. Калоты Дзерассӕ, Виктория Крылова, Дедегкаты Маирбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕппӕтадӕмон аэропорт Дзӕуджыхъӕу 2020 фыццӕгӕм азы июны суазӕг кодта 68 400 адӕймаджы. Уый 2019 азимӕ абаргӕйӕ у 36% фылдӕр. Ӕппӕты фылдӕр та иу суткӕмӕ аэропорты лӕггӕдтӕй спайда кодтой дыууын фӕндзӕм июны 2700 адӕймаджы. Ӕхсӕз мӕймӕ та бӕлццӕтты иумӕйаг нымӕц уыд 320 мин адӕймаджы. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ иуӕндӕсӕм июлӕй фӕстӕмӕ байгом уыдзӕн уӕлдӕфон рейс Бакумӕ. Уымӕй уӕлдай ма Мӕскуымӕ рейсытӕ сабат ӕмӕ хуыцаубоны. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут, уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ та уӕхи фӕндиаг арвитут. Хӕрзизӕр!